at dantulakta. Manipot ubing nak, kanayon kumangigday ta, nga sarsarita, at dantulakta. No tiyempo itirigat iti panagbiag, kanayon kumangig iti inak amang ibaga nga at dantulakta. Nga at dantulakta, ialidaw kinarigat tibiyag inkam lumungaw. Nga addan tulata aldaw nga haan mintun mapadasan iti mabisinan kin agsagrap itirigat itibiyag nga inpaay iti kinakurapay. Nga addan tulata aldaw nga haan kuntun mapadasan iti agkuna iti bagpay isuda nga inbo nga iti kinapanglaw. Nga addan tulata aldaw nga maisaok nagiti sarita